Dali lang. Gulay. Gulay, no? Gulay, daddy. Kain mo na. Tip, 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 tip. Gulay. So, tingnan ko yung bibig mo. Gulay pa, oh. Gulay. Mga sustanta yung mga gulay. Oo. Sustanta. Very good. Kagaling nila. Diyos ko. Kumain ko ng gulay po. Thank you, Lord. Yum. Yum yan. Ako gulay. Ikaw. Ngayak. Ito sa mga paborito ko. Great taste when back. Get a glass of great coffee for a great price. Available in personal and craft. And new great taste like chocolate when back. Matigas siya. Matigas yung gulay. Sarap. Say mo. Sarap. Sarap. Oh. Sarap. Matigas yung gulay.